Deg wasmi tebda, si 63, mi 73. Oui. D acu le poste i teṭṭfeḍ? Arrière droit, arrière gauche. Amek, anwi ileɛben akk yid-k deg teswiɛt-nni? Yella lweqt-nni Iserbaḥ, Tahir, Larbès, Rachid Dali, la grande équipe, Muḥend Crif Ḥennaci, Ɛennan, Ɛwis, Derric. Joueur mliḥ i k-iɛeǧben mliḥ i teswiɛt-nni. D anwi la mi-intime-inu, deg Serbaḥ. Serbaḥ. Baɛd yeqqel ar Lqebba netta. Yelɛeb daɣen Ɛebdelqader Ɛebdellah Ǧebbar. Anwa lmatch i k-iɛeǧben mliḥ i teswiɛt-nni, tferḥeḍ yes mliḥ, tecfiḍ fell-as? Lweqt-nni asmi leɛbeɣ premier match, ilansi-yi, nleɛb un tournoi de Ramadan, JSK Ḥusandi. Trebḥem acḥal, neɣ? Newwi-d match nul, u nerbeḥ daɣen i Beǧǧaya. Wigi les matchs i k-markin mliḥ. Anwa lmatch ideg txeṣrem, iqerḥ-ik lḥal ar ass-agi? Tusemma les matchs lweqt ur nxeṣṣer ara nekkni JSK. Lweqt ur nxeṣṣer ara. Ah oui. Akked Ɛebdelqader. Iɛedda akka ḥedd les matchs anda txeṣrem, xaṭi, asmi nettprépari Nationale 1, ur nexṣir ara aucun match. On avait, acḥal i yerra Ɛebdelqader Xalef, ad t-yerḥem Rebbi. Il avait 33 joueurs. Chaque poste yesɛa tlata. Trois arrière droit, trois arrière gauche, trois, yakk tlata, tlata. I tura dagi tɛeqleḍ kra n yimeddukal-ik n zik neɣ ulac? Dagi-ni, ssaɛt-agi mazal ur d-mmugreɣ ara. Ttmagareɣ-d Murad Daric d mmi-s n lḥuma-inu. Atan ur t-id-mmugreɣ ara. Mi anwa ur d-mmugreɣ ara, ça fait longtemps, depuis 73, ur ten-id-mmugreɣ ara, xas ini ur ten-id-mmugreɣ ara kulli. Mazal tettabaɛeḍ akka lbalun, s uxxam da? Ah, je me suis retiré. Nekk asmi yella lbalun seg wul, netbeɛ-it. Asmi yuɣal deg idrimen, nejbed iman-nneɣ. Asmi ttdexxilen iman-nsen les dirigeants, i yettplasin les joueurs ay ileɛben, alors on s'est retiré. Lweqt-nni Popescu, d netta i yettformi l'équipe. Ɛebdelqader Xalef, et pourtant d asendid. Eh ben, il a donné la carte blanche i Popescu. D netta i ixeddmen l'équipe. Ha? I teqcict-agi d yelli-s n mmi-k neɣ yelli? D yelli. Yelli? Eh. Allah ibarek. Alors, yerna nekk tura, amek i tettwaliḍ JSK n tura? JSK n tura, ad ɛla ḥsab les clubs nniḍen, ad ttmuqulen kan idrimen. Même les spectateurs ur ttmuqulen ara le jeu. Ttmuqulen anwa yesɛa le joueur yesɛan Fertuna, anwa i d-yewwin ṭunubil tajdiṭ, anwa i yesɛan, mačči d lɛeb. Mi tura atan yeqqel-d aselway-agi neɣ le président-agi n JSK ajdid, Crif Mellal. D acu i tettwaliḍ deg ubrid i d-yewwi? Amek i tettwaliḍ? Wagi, il a sauvé la JSK, axaṭer tella désespérée, tkuli, bɣan ad tt-yakk lexsara. Anwi d doyen yakk dagi ɣur-i neḥfeḍ abalun, c'était Ɛmer Ḥawcin. Zik anwi d lbalun dagini, c'était Ɛmer Ḥawcin. Tanemmirt-ik. Merci. Allah yesǧik, yerḥem waldik. Asma, Popescu, c'est mon ami intime. Aniwa? Popescu. Lliɣ entraîneur joueur. Akken i nleḥḥu, yettaṭṭaf-iyi afettus akkagi. Ha? Ah. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.